Bia kä mal kä Nuer Online TV, mi ji̱n ram jadid, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n ba bi nyuak bä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ. Kä Nuer Online TV ba kak piny kɛ yɛ kɛ thoŋ naath, kɛ thoŋ nɛn ti naath, kɛn lɛr tin kɔn tin dee cop rɛy naath. Mi tëëkɛ mi dee lar bä, dee ri car dee ja gɔr piny, kɛ ba jɛ kulɛ guic, na. Lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kuäär liɛth rɛy wec kä South Sudan, tëëkɛ mi cɛ lat Ramadan ɛn kɛɛp liɛth. Tëëkɛ ruac mi cɛ lat jɛ ruac dan banɛ lat, kiɛ jɛ ruac dan banɛ liŋ, ɛmɛn cɛ lar kɛ kui̱ liɛth, kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ɛn lɛr ɛmɛ, la minister duŋ liɛth rɛy wec kä South Sudan, Kuäär Puot Kaŋ Col, cɛ lat ɛn ɣöö diɛɛrɛ kɛ ko̱r ɛn te rɛy wec kä Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee liɛth naŋ kɛ jɛ kä Sudan kɛ wut ɛ kɛ Red Sea, gua̱a̱th ɛn gua̱a̱ jɛ thi̱i̱th ɛn. La kuäär petroleum kiɛ kuäär liɛth ni Puot Kaŋ, jɛn i̱ diɛɛrɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n naŋ liɛth ɛ thɔŋ ami. Duŋni ɣöö tëëkɛ mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ mi banɛ guic nyɔk. Cɛ nɛy diaal jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Cɛ nɛy diaal tin te rɛy wec kä South Sudan jiök ɛn ɣöö ɛn ma thur ɛn la liɛth ɛ jäl kɛ jɛ. Ɛ la ma thur ɛn la liɛth ɛ jäl kɛ rɛydɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö thilɛ mi ciɛ yar. Kä ko̱r ɛn tuɔɔk kam dec ni Sudan kä rɔ̱diɛn. Ŋäc kɔn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ɛn ɣöö nyieeny dec ni ti cɔal kɛ Rapid Force, kɛnɛ kiɛ RSF, kɛnɛ tin kɔn ti la Sudan Army, kiɛ dec ni Sudan, tin yan kɛ Ramadan la president, kɛnɛ Ramadan la deputy dɛ, kɛnɛ ti kɔn tin guac. Kuäär nhiam kɔn kuäär rɛwdɛ kɛn guac rɛy wec kä Sudan. Cɛ lat ɣöö thilɛ mi ci kɛn ma thur tɔ̱tɔ̱ yar, kä liɛth Sudan, liɛth South Sudan ŋotdɛ, lɛdɛ. La liɛth mi cop 116,000, ki̱thni wi̱diɛn 140 barrel la ka naŋtɛ. Liɛth mi cop kɛ 169,140 barrels kä crude oil la ka naŋkɛ kɛ cäŋ. Kä li̱th South Sudan diaal tin te rɛy wec kä South Sudan. La li̱th tɔ̱ la ka naŋ rɛ. Ɛ jɛn tɔ̱ thilɛ mi ci jiääk, thilɛ mi ci rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ni diaal la technician ni kɛn ti kɔn tin la partner kä liɛth rɛy wec kä South Sudan ti lät kɛ kui̱ liɛth gua̱th in a naŋ kɛ liɛth kɛ jɛ. Gua̱th in wa thi̱i̱ thi̱n. Kiɛ gua̱th wa kɔak thi̱n. Ɛ ci kɛn la do̱ thilɛ mi la technical issue, thilɛ mi la riɛk. Ɛn ko̱r da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, thilɛ mi cɛ yar kä liɛth in te rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛ kɛn itin kɔn tin te lät kɛ kui̱ liɛth, Kuäär Puot Kaŋ cɛ lat ɛ ɣöö thilɛ mi diɛɛr South Sudan ni kɛ jɛ ŋotdɛ, ala oil transport, kiɛ duɔ̱ɔ̱p wukɛ jɛ kɛ rɛy Sudan ŋotdɛ lɛtdɛ, thilɛ mi ci jɛn i̱ yar. Ɛn dee nɛy thiec ni ɣöö ɛn kumɛ South Sudan derɛ ko̱r da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, dee kɛn ɛ go̱r ɣöö dee jɛ mal ka̱p cuɔ̱ŋ, kɛ ɣöö diɛɛr ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, a cikɛ kui̱ liɛth, kä cikɛ jɛn kui̱ petroleum kɛn ɛmɛ, duŋni ɣöö kɛ tëk nɛn tin kɔn ti rɛy wec kä Sudan. Kɛn ɛ naath diaal ti la ji̱ South Sudan ti te rɛy wec ɛ mi kä Sudan kɛ ko̱r da̱a̱n tuɔɔk. Dee nɛy ɛ kumɛ thiec ɛn ɣöö derɛ nɛy diaal ɛn kɔn tin cuc rɛy wec kä Sudan, dee kɛ luäk, kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ dee cop thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n ca lar kuäär petroleum kiɛ kuäär liɛth ni Puot Kaŋ, rɛy kuäär mi te thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi la riɛk kä petroleum, thilɛ mi la riɛk kä liɛth, liɛth ŋotdɛ jälɛ ce̱tkɛ mɛn cɛ lat ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, go̱rɛ ji̱n bi nyuak bä ni kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi ruacni diaal mi kɔn lat kɛ bikɛ cua jiäki kɛ mal. Nɛmɛ jɛn lɛ di yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia te kɛ mal. Bye bye.